Alangli ha kijutpo apor ke alangli upai na upai pulote BJP aphan le vote pirong apak pusitame alangli ningjedet pu. Aphrangsi kedo-an Karbi Anglong arat aphan pusitame kardom pajirlo, kardom. O pini nelitum labangso alamarjan semarmi aphrang neli ladak Bithung Rengthama Constituency Committee, mane nelitum Bithung arat kedo-an APHLC aphan kekroi arat aphan sitame neli anut anut pen pachini pon nangtum. Neli men Ajit Timung, neli non amat Bithung Rengthama Constituency along amaiphu mate a president, lapen nelidung lapu kedo ke alangli ke Harbamon Timung, alangli ke Bithung Rengthama Constituency along General Secretary lo. Lapen dothulang, lason athaksi pu neli phit kangni alangli Longwel Bey akehai, alangli pusitame Bithung Rengthama Constituency along Assistant Secretary lo. Lapen dothulang lapu alangli Joysing Bey, alangli pusitame Bithung Rengthama Constituency along alangli ta Office Secretary lo. Lapen dothulang nelitum Ronjit Teron akehai, alangli pusitame nelitum Bithung Rengthama Constituency along klemrap-et abang pulo. Lapen lason athaksi dothulang nelitum la Bithung Rengthama Constituency along klemrap-et abang pu pu alangli Augustine Dera, alangli pusitame Constituency Committee along klemrap-et abang pulo. Lapen dothulang lapu alangli ke Jarson Marak, alangli pusitame Bithung Rengthama Constituency Committee along Assistant Secretary, alang Assistant Office Secretary, alangli pusitame Bithung Rengthama Constituency Committee along klemrap-et abang pulo. Lapen lason athaksi dolang halapu ilitum nilo, alangli pusitame constituency ke Bithung lo, alangli abangke non West Karbi Anglong District Committee Women Wing along alangli ke Assistant Secretary lo. Lapen dothulang lapu pusitame lapu ani abangke, alangli abangke Vothatlangso LAC Women Wing Committee lo, alangli ta Assistant Secretary lo. Lapen dothulang halapu pinu hala alangli abang ta lake Bithung Rengthama Constituency Women Wing along a President lo. Lapen hapu alangli abangke Hunali Ronghangpi, alangli ta Bithung Rengthama Constituency Women Wing Committee lo, alangli ta Vice President lo. Lapen dothulang lapu neli punu, alangli abangke Ram Rongpi a PS along, di, Ram Rongpi a PS along a President lo. Lasi pini nelitum labangso alamarjan kasemar nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum non alom social media along kahori sai alam, mate kopi athesi nelitum APHLC pen Angtong Ingti akehai aphan party pen katerek nangkok ma, mate alangli kedamtang MLA election ahut alangli komat aphansi kam keklem pima. Laso aphuthaksi pini labangso alamarjan abangke nelitum kasemarji aphan kevang. Lasi non neli labangso a video kabonai alamthe abang neli than pon-ikpo. Alangli kedamtang long walk kedam ahut pusitame alangli party against si alangli klemlo. Party against keklem pote kopilo ma? Neli bisar alam. Nangli hem kachubi pon a-oso si nangliphan ahemphu aphansi alongle phelang mate ahem ari kithiji pu lason abangphu pinak alangli ke. Koson ma pulote alangli long walk damvoi ahut si alangli ke APHLC party register kakuri damji aphan alangli keklem dam chonghulo. Halabangso keklem dam kachonghu abang ta haladak komat mat aphansi alangli arpu kepek ma pulote non kedobom a party a president aphansi alangli maiphu kopi, lapen non kedobom a general secretary mate akaprek kaprek atum aphan le alanglitum haladak arpu kepipon lapu kali. Alanglitum hadak register kakuri dam kachonghu abangke alangli amatsi Angtong Ingti kehai amatsi alanglisi bidi sar kacherai dunji. Lapen president secretary abangke alangli anu kaprek aphansi kepekji labangso a party along pusi alangli kamatha lapen alangli register kakuri dam kachonghu along abangke lasonsi klemlo. Lasi alangli ke kechokche kethe tan ke lalo isi lapen dothulang kedamtang arni pusitame Central Committee pen alanglitum joint extended phalo Diphu lake Hotel Hempi along. Haladak pusitame January 3 alom lo. Alanglitum pusitame Central Committee pen chingvai-et chekroi sar pen alanglitum resolution ripame lapen halaso ahut Angtong Ingti kehai pusitame dolo lapen Angtong Ingti kehai pusitame alangli chekroi dunlo. Halabangso ahut a resolution kirip alamthe abang kopilo pulote non ephrang pen anke pini pen anke badu pusitame labangso party pen chingvai sarse mate party pen cheparai re pulote kachesong along punon ba kaprek kaprek akam punoi party pen chingvai sarse pulote halaso along klam along abangke dun-longlelo pusi kacheparailo. Setame laso cheparaidet pen aphi pusitame Angtong Ingti akehai abangke cheparaidet pen aphi pusitame alangli ke laso PGR VGR kachesong pu amen along alangli Central Committee pen kacheparaidet alam patek thot pensi alangli tame kachesongdun nangkoklo. Kachesong kedun abangke heno pupe sita kopi apotsi alangli labangso akachesong along kedun pen nelitum alangliphan kipu nangkok ma pu alam abangke lapulo. Je labangso akachesong PGR VGR pu amen kachesong pen rat thurpak pen CM akehai ahem abangke methor pidunlo. Tame halabangso amethor pidun pen CM akehai abangke APHLC atumsi neli hem methor pidun pu. Laso akoi nangkipi along abangke Angtong Engti kehai pusitame alangli APHLC aphan keraidun mate APHLC atum le labangso ahem CM hem me kekai kali pu alangli lamthe sita chepaklang un-e. Kopi apotlo pulote alangli ke party alam kapatepek mate party against mate alangli ke BJP agent pusi alangli lason keklem apotsi nelitum matha nangkokpo. Lapen lata isi kechokchelo, lapen dothulang. Alangli MLA election ahut, MLA election aphrang aphrang nelitum counting arni si, nelitum counting agent arni, halaso arni Congress a candidate mate dak Rongkhang candidate pusitame Augustine Enghi akehai pusitame dolo, lapen nelitum kachinghon Sar Bikram Hanse, Amri pen a candidate alangli pusitame dolo, lapen nelitum counting agent an pusitame do thailo, neli pusitame doveklo. Halaso CM akehai abang, alangli seme ketang ano che-odong che-odongsi, Angtong Engti akehai lapen Dhoneswar Rongphar akehai, alanglitum ke non ephong MLA election ke neliphansi kam nangcherapdun. Lapen labangso kam nangcherapdun nangji pu aphan ta Dhoneswar Rongphar akehai lapen Angtong Engti akehai ke neli saidu Dhon Dera aphan chehangponsi ha Jagiroad along Pijush Hazarika along pen lakh 50 atangka chevanlo pu alangli abang alanglitum aphan akoi pilo. Tame labangso akoi kipi aphuthak Central Committee pen sitame lamklar chipi nangji, lamklar chipivek nangji pulote rat manghudetji. Nanglitum lamklar chipipe pulote chokche pu aphong aphong pupiklo. Tame alanglitum lamklar chipipe. Lamklar chipipe pusi non nelitum anta kamanghulo je alanglitum tangka chevandetlo pusi nelitum kroi nangkoklo. Lalo isi kechokche thetan abangke. Lapen isi dothulang. MLA election ahut, MLA election aphan hopta erui baksi dolo. Halaso ahut alangli abang Hamren constituency pen Koka picnic dam nangji pulo. Halabangso Koka picnic kedam ahut abangke alangli ningjelo Congress aphan pon nangne pulo. Athe pi apotlo pulote Alliance Party pulote Hamren constituency ke lake Rongkhang arda under pina. Laso apotsi ladak ke Alliance Party pulote Congress aphansi vote pini. Lasi alangli abangke Koka picnic dam ahut ke itum APHLC detsi dam nangji, Congress aphan ke pon nangne pusi pulo. Lasi lasonsi alanglitum APHLC detsi damlo, to choklo. Sitame alangli haladak Koka picnic kecho along abangke alangli rat aphan kapamanghu mate rat aphan alangli kethan abang parlin phak asonsi nelitum thekdamlo. Lasi halaso ahut a picnic along kedunvek atum pusitame pu neli punu pusitame dunvek abanglo. Alangli pusitame Angtong Engti akehai kopisi haladak rat aphan pamanghu, rat aphan kopisi kethan ma ke alangli pusitame chini-etlo. Lasi laso aphuthak pusitame neta pu neli punu pusitame nangthanlo lapen neli pusitame alam arjulonglo, laso aphuthak neli asap sap neli than paklar ponpo. Laso aphi pu neli punu pusitame asap pathek pen pathan nang. Halaso ahut alangli rat aphan kethan abang lapulo. Rat aphan kethan abangke non ephong ke komat aphansi kacherapdun nangpo, komat aphansi kam klempi nangpo pu alangli dak abangke, alangli rat aphan paklardak alamthe abang thanthedet. Alangli kaningje abang lapu helo, rong a leader atum mate Angtong aphan kekroi an a leader atum jongsi rong vang pen halatum kopima nangthan, halatum nangkethan aling le nanglitum lam, halaso ateng le nanglitum arjunoi pusi alangli than ronglo. Ante alangli APHLC along amonit lo, alangli ke Central Committee along APHLC aphan nangkeja abanglo, tangte Alliance aphansi nang non ephong ke itum Rongkhang along ke vote pi nangpo, mate APHLC aphansi klem pame nangpo pu kopi apotsi alangli ante rat angno alangli ningjedak ahidetlo. Lapen alangli ha kejutpo apor ke alangli upai na pai pulote BJP aphan le vote pirong apak pu pusitame alangli ningjedet pu. Laso apot pen haladak picnic kechodam atum ajak APHLC aphan ning chethe thip atum abangke Angtong Engti akehai aphan lap komat aphansi vote kipi nangji ma pu laso alamthe kapaklardakji aphan alanglitum karjuji aphan kachekom mate kachepangrum pusitame dolo. Amat laso kachepangrum ahut ma Angtong Engti akehai abangke rat aphan kapaklar athe, rat aphan kaphere ma alangli abangke halangbi angbong karjui telongvek damrong pusi nelitum abang karjulonglo. Lapen haladak ke kachepangrum chotli, alangliphan ahok pen alam thanlo pulote, rat aphan jongsi alangli than paklardak ekthe pusonte alangliphan areng kapasoi aphansi, ala ajahak atum abangke chesiklo. Lapusonsi neli arjulonglo. Lasi lapuson jongsi alangli choklem rong, alangli APHLC along dovek abang jongsi alangli APHLC kaparemji aphan jongsi alangli sai klem rong pulote, kosonsi ilitum party pen kelangding nanglang. Alangliphan party pen kopi apotsi katerek phak ma lisi, neli det kamatha abangke terek der onglo. Alangliphan ke achulong vok kedam ahut mate party register keri dam kachonghu ahut pensi alangliphan ke phlungphi nangpo ponlo. Halaso pen phlungphi der apotsi non ananta APHLC atum abangke rem nangbomlo. Alangli abangke BJP agent, mate alangli ke APHLC kaparemji aphansi alangli kam klembom apotsi non puta APHLC atum ke rem nangbomlo. Lasi laso aputhak apor alangli ke kedun veklo pu neli punulo, lasi pathi hek pen haladak kopisi kethekdun long ma halaso aputhak kapathan ponji aphansi neli asap apor pi ponlo. Camera pan mandana. Mandana pare lane. Focus ta. Ano to asap ni. Bihek achu. Halabangso arni. Itum la Koka along ke kedun abangke nelitum ta bang thom apia monit atum chetong longlo hadak amat. Hadak abang la kecho apor ahut abang. Alangli Angtong Ingti abang ningjelo to. Election aputhak itum chingvailo po. Pot election aputhak itum chingvailo melo. Itum chingki longle than longlo sat. Mo la election ahut abangke, mo la keklem kedam, kejok, kejokji aphan mo keklem kedam dat. Rong atum leader do nangpo, leader atum menu bani pathan nangpejok nang. Ar lale chethan, chingki than nang, lale jok nang, chepu amat. Hadak chetonte atum menu bhen dokoklo. Amat Angtong abang aphi abangke mo itum laso amun a party along si angkom somlo pu chetheklonglo, leader kom pute. Mo kejok han mil kejok tame pu alangso chepudet. Amat nelitum abang ta hadak abangke adhok atum alam chetonte-lo jalo, ma alangli Angtong aphan itum rat hadak kedo atum arat atum adhok atum chekomlo. Ma labang e kachophere ne pine mahat langroi telong along damjui. Ma vangvedetlo ke? Vangvedetlo. Ave. Amat hadak aphan kevang ajun tingkung thekne dalo. Itum ta phiang kengdunlo. Ke karna chonghulo ke? Chephone dalo. Netum at, ha, Kheroni angkili ke abang dak. Chitung roi, chitung rok tu abang meeting na do na cheng thulo. Ke karna chonghulo bo, dak pen ke? Ke karna chonghulo.